Pipo l'hippopotame, un conte sur la mauvaise humeur. Pipo se réveilla de mauvaise humeur, chose courante chez lui. Il se réveillait très souvent dans cet état-là. Mais ce jour-là, cette mauvaise humeur atteignait son paroxysme. Il n'y avait aucune raison pour cela. La veille, alors que le soleil commençait à se coucher dans le ciel africain, il se hissa hors du lac et se mit en route pour trouver son souper. Pipo était énorme et son appétit immense. Parfois, il marchait des heures et des heures pendant la majeure partie de la nuit à la recherche d'une herbe grasse à mâcher. Puis, de retour au lac, l'estomac bien plein, il s'enfonçait sous la surface de l'eau pour dormir comme une souche. De temps à autre, son grand corps assoupi remontait à la surface à son insu pour respirer un peu d'air, puis s'enfonçait de nouveau. Il remontait, s'enfonçait, remontait encore, puis s'enfonçait, et ce, toute la nuit. Mais aujourd'hui, à peine ouvrit-il les yeux qu'il se sentit très mal. Il poussa un grognement furieux et roula sur le côté, faisant délibérément perdre l'équilibre à son plus jeune frère. Boum, boum! Alors, il se sentit beaucoup mieux. À vrai dire, il apprécia tellement le fait de renverser son frère qu'il recommença. Boum, boum! Mais le frère de Pipo n'était pas de mauvaise humeur comme lui. « Salut Pipo !» dit-il. « Veux-tu jouer au jeu du cognement? C'est très amusant, j'adore ce jeu !»« Laisse tomber !» grogna Pipo. « Bien sûr que je ne veux pas jouer !» Pipo regarda autour de lui. Il voulait trouver quelqu'un d'autre à embêter, quelqu'un qu'il pourrait cogner, huer et agacer. Un grand nombre de jeunes hippopotames se trouvaient autour de lui. Plusieurs d'entre eux se prélassaient au beau milieu du lac, ne laissant paraître que leurs yeux, leurs oreilles et leurs narines. Pipo leur jeta un mauvais regard. Il allait mettre un terme à leur quiétude. D'un bond prodigieux, il se jeta dans la partie la plus profonde du lac, éclaboussant le troupeau d'une grande douche d'eau boueuse. Splash, splash! Mais les autres hippopotames n'étaient pas de mauvaise humeur comme Pipo. « Hé !» dirent-ils, « veux-tu jouer au jeu de l'éclaboussure? C'est très amusant, nous adorons ce jeu. »« Laissez tomber !» grogna Pipo. « Bien sûr que je ne veux pas jouer. »« Quel horrible tempérament tu as, Pipo !» grognèrent-ils. « Va bouder tout seul alors. » Pauvre Pipo, il voulait que tout le monde fût de mauvaise humeur comme lui. Mais le soleil brillait. Les oiseaux au bec rouge gazouillaient dans les arbres épineux. Une famille de singes jouait au jeu du chat, et il semblait que personne ne voulait lui ressembler. Le crocodile avait l'air assez méchant pour être de mauvaise humeur comme lui. Alors, Pipo mordit sa queue, juste pour s'en assurer. Nip, nip! Mais le crocodile n'était pas aussi méchant qu'il le paraissait, et il n'était sûrement pas de mauvaise humeur comme Pipo. « Hé !» lâcha-t-il. « Veux-tu jouer au jeu de la morsure? C'est très amusant, j'adore ce jeu. »« Laisse tomber !» grogna Pipo. « Bien sûr que je ne veux pas jouer. » Les grandes grues ne paraissaient pas du tout de mauvaise humeur, mais Pipo était tellement fâché maintenant qu'il voulut donner un coup de pied à quelqu'un. Alors, il se dirigea tout droit au centre de la volée et donna des coups de pied, et cogna encore. Les grues aux longues jambes pouvaient donner des coups de pied aussi. « Hé !» hurlèrent-elles. « Veux-tu jouer à donner des coups de pied? C'est très amusant, nous adorons ce jeu. »« Laissez tomber !» grogna Pipo. « Bien sûr que je ne veux pas jouer. » Maintenant, Pipo était dans un tel état de rage qu'il ne remarqua même pas le rhinocéros blanc avant de faillir tomber sur lui. D'habitude, les rhinocéros sont, pour la plupart, des créatures paisibles. Mais ils se mettent en colère quand un autre animal s'approche d'eux. « Hé !» gronda-t-il. « Regarde où tu vas! Quel est ton problème de toute façon ?»« Je te préviens, » dit Pipo. « Je suis vraiment de très mauvaise humeur. »« Jouer est bien amusant, » répondit le rhinocéros. « Mais si tu veux vraiment te battre... » Et il baissa son groin tout ridé et dressa ses oreilles comme s'il voulait foncer. Pipo regarda les cornes du rhinocéros, la bosse sur son dos, les poils de sa queue qui cinglaient l'air et la poussière qui montait de ses sabots.
Voulait-il vraiment se battre? Il se retourna pour regarder les grues qui lançaient toujours leurs jambes dans une danse endiablée, le crocodile qui mordait sa propre queue, et le reste des hippopotames qui se vautraient dans les eaux fraîches du lac. Il regarda le soleil, les fleurs d'épines et les ondulations des hautes herbes, et il se sentit bien heureux. Il n'était pas sûr de vouloir se sentir heureux, mais il l'était. « Peut-être demain !» dit-il au rhinocéros d'une voix joyeuse. Et, tournant son dos à l'animal surpris, il se remit en route pour aller jouer avec ses amis au bord du lac.